Мӕздӕджы районы цӕрджытӕ бахастой иумӕйаг хъаст, сывӕллӕттӕн фиддонтӕ афойнадыл сӕ бон райсын кӕй нӕу, уый тыххӕй. Адӕм тыхсынц, сӕ курдиӕттӕн сын цалдӕр мӕйы дӕргъы дзуапп кӕй нӕ раттынц, уымӕй. Фарстайыл ӕрныхас кодтой аппаратон ӕмбырды дӕр. Сергей Меняйло фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрадӕн бахӕс кодта районты социалон управлениты куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕвӕрын. Ӕмӕ ахӕм уавӕр цӕмӕн сӕвзӕрд, уый адӕмы бон сӕ фиддонтӕ райсын цӕуылнӕ у, уый тыххӕй радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнын сывӕллӕттӕн фиддонтӕ райсынӕн, стӕй уӕд цалдӕр мӕйы ӕнхъӕлмӕ кӕсын, цӕмӕй сӕм специалисттӕ ӕркӕсой. Ахӕм уавӕры бахауд Мария Арабаджи дӕр. Сылгоймагӕн ис дыууӕ сабийы. Йӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдта августы, фиддонтӕ та абон дӕр нӕма райста. Я ожидала, что закончатся нерабочие дни, и я Афтӕ хъуыды кодтон, ӕмӕ нӕ кусгӕ къуыри кӕронмӕ куы ӕрхӕццӕ уа, уӕд ногӕй ӕрбацӕудзынӕн, фӕлӕ куы ӕрбацыдтӕн, уӕд федтон хъусынгӕнинаг, декабры онг управлени кӕй нӕ кусдзӕн. Уымӕ гӕсгӕ адӕм фӕтарстысты, фиддонтӕ ног азы онг дӕр кӕй нӕ райсдзысты. Сфӕнд кодтам иумӕйаг хъаст бахӕссын, нӕ фиддонтӕ нын афтӕ кӕй фӕстиат кӕнынц, уый тыххӕй. Кӕд фиддонты бӕрц бирӕ нӕу, уӕддӕр ӕнӕ уыдонӕй иннӕ субсидитӕй дӕр фӕиппӕрд уыдзыстӕм. Мӕздӕджы районы цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фарста райхалинаг рагӕй у. Сывӕллӕттӕн фиддонтӕ райсын къухы бафты къуылымпытимӕ. Фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй уавӕр баст у, фаг специалисттӕ кӕй нӕй, уыимӕ. Фиддонтӕ районы исынц 8000 адӕймаджы. Управленийы дыууӕ специалисты уыйбӕрц куыстыл не ххӕссынц. Ситуация сложилась Ахӕм уавӕр кӕй сывзӕрд, уымӕн ис цалдӕр аххосаджы. Мӕздӕджы районы управленийы цалдӕр азы дӕргъы ис куысты уӕгъд бынат, стӕй дзы специалисттӕ бирӕ рӕстӕг нӕ акусынц. Мызд дӕр бӕрзонд кӕй нӕу, уый дӕр аххосӕгтӕн сӕ иу у. Архайӕм, фарстайыл кусӕм. Цалдӕр адӕймаджы равзӕрстам, ахуыр сӕ кӕнӕм ныртӕккӕ. Ведомствойы архайынц, Мӕздӕджы районы социалон управленийы куыст ӕнӕкъуылымпытӕй куыд уа, ахӕм уагыл сӕвӕрыныл. Ныртӕккӕ дзы кусынц республикӕйы иннӕ районтӕй специалисттӕ. Къуырийы дӕргъы ӕрвылбон кусынц цӕрджыты гӕххӕттытимӕ. В районе очень сложная ситуация, очень многие. Районы зын уавӕр сывзӕрд, специалисттӕ нӕ фаг кӕны, уыимӕ ма чи кусы, уыдон дӕр фӕрынчын сты. Загътой нын, хъӕуы баххуыс кӕнын, сразы стӕм. Ныр кусӕм, адӕмы гӕххӕттытӕм кӕсӕм. Сӕ курдиӕттӕ сты алыхуызон фиддонтимӕ баст. Кӕд куыст зынгӕ фӕхуыздӕр ӕмӕ курдиӕттӕн дзуапп цыбыр рӕстӕгмӕ райсӕн ис ныр, уӕддӕр районы цӕрджытӕ тыхсынц, раздӕры уавӕр ногӕй кӕй сӕвзӕрдзӕн. Заявления начали очень быстро рассматриваться. Нӕ гӕххӕттытӕм нын кӕсын райдыдтой, бирӕ рӕстӕг дӕр нӕ рацӕуы. Хъуыддаг дарддӕр дӕр афтӕ куы ацӕуа, уӕд разы стӕм. Хъаст дӕр ничиуал кӕндзӕн, фӕлӕ тӕрсӕм, ногӕй та раздӕрау куы фӕкъуылымпы уа куыст, уымӕй. Фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады фидарӕй загътой, декабры ӕмбисмӕ фарста кӕй аиуварс кӕндзысты. Цы рӕстӕгмӕ фӕфӕстиат сты фиддонтӕ, уыцы мгъуыдмӕ сӕ адӕмӕн ногӕй банымайдзысты. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.